Jadi ye, buat kamu hati-hati nian. Aku tadi tu lagi di outlet 555 Thai Tea, cabang Perumnas. Nah, ado tante-tante. Uji dio tu nak ngenjuk aku duit 50.000, asak aku diciumnyo. Dio tu dari arah sano datengnyo. Terus lari ke arah sano. Serem nian kan? Emang aku ni cowok basing-basing. Padahal aku tu ke 555 Thai Tea cuman nak beli menu baru. Tau kan menu-menunyo? Nih aku kasih tau eh. Ado es krim roti, ado mango float, ado Oreo sundae. Pokoknyo hargonyo itu masih promo, mulai dari 8 ribuan. Kalo hargo aslinyo 13.000. Nah, es krimnyo tu berlimpah ruah dengan varian es krim yang banyak nian. Cak strawberry, karamel, coklat spesial, brown sugar, boba. Pokoknyo ado total 10 varian. Cocok nian untuk cuaca panas. Pas nian seger-seger pokoknyo ye. Nah, kamu tau kan kalo 55 Thai Tea tu brand lokal yang sering berinovasi. Yuk ke 555 Thai Tea.